mandok hata di parpunguan malam taon baru. Mauliate ma parjolo dipasahat rohanta tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala denggan ni basana dohot asi ni rohana, na tongtong mandongani hita, boi hita taripar sahat tu taon na baru on, i ma taon 2026, manalpuhon taon 2025 di bagasan hasehaton dohot las ni roha. Nunga tung godang tutu angka na masa naung tadalani di taon 2025, i ma silas ni roha, dok ni roha, dohot lan na asing. Alai pangaramotion ni Tuhan do na tongtong mandongani hita, boi hita marpungu di borngin on di bagasan hasehaton dohot las ni roha. Sai anggiat ma tutu di taon 2026 on, tongtong ma pangaramotion ni Tuhan na mandongani hita di sude ulaonta dohot pardalanan ni ngolunta. Dirajumi roha do tutu, godang do pangkataion dohot pangalaho niba na hurang di taon 2025 maradophon hamu, i ma parnijabu niba, simatua niba, lae niba, dohot hita sude na pungu dison. Dibahen i, salpuhon hamu ma i sude sian bagas rohamuna, unang gabe i mangambati angka parsaoranta tu joloan ni ari on. Asa anggiat ma tutu taon 2026 on gabe taon las ni roha ma di hita saluhutna, taon panjaloan pasupasu, jala taon dalanta rap mamuji pasangap Tuhan i. Mauliate.